music siam man le la siam man khawng tawh assistant pastor ahih kei leh youth pastor a kipia ziau pastor pawlkhatte in kikhop laitak mi mawh nading zongzong, kikhop man ciang zong mi mawh nading zongzong mi gen siasia, tuate a piangthak mah ding hiam? Hih tawh kisai, amau pianthakna le pianthak lohna bel ei gen theih pak om ken cin, Jesu Khazih in singkung a gah tawh kithei ci ahih manin tua ciangah koih ni in. Ahi zongin a masa lam music siam man le la siam man khawng tawh assistant pastor sem, youth pastor sem, tua pen Lai Siangtho tawh kituak diam cih hi mai hi. In hih tawh kisai i et ciangin ah bang mu thei hiam cih leh tuhun, tukhang a pawlpi tamsimte ah hih pen kizang mahmah hi. Lai Siangtho hoih taka Paul in Timote kiangah Lai Siangtho hoih taka, rightly dividing the word of truth ci ngiat, mate hoih taka a khen thei ding a cih setset hi napi, Lai Siangtho a man a man lo, hih in bang ci hiam cih a Pasian kammal khial het lo a hoih taka i gen theih nadinga Lai Siangtho hoih taka sima sin ding hi napi, Lai Siangtho a sim, a sin nuam se lo, sin ding zong a ngaihsun lo, thupi zong a sa bek lo, ahi hang la siam pong, music siam pong ahih cianga minthanna tawh pastor sem cih khawng zong om kha thei ding hi. Mikangte sung bangah zong om tham hi. Tua hi in ah, hih tawh kisai Lai Siangtho in bang ci hiam cih a ethuai thu mah ahi hi. Lai Siangtho ah i et ciangin ah pastor sem ding khat i qualification, ama i hih nading, ama neih ding thute i et teh music siam ding om lo hi, la siam ding om lo hi. Tua hi in, la siamte, music siamte pastor sem ding cih om lo a, pastor semte sungah bel music siam om lo ding hi, la siam zong om lo ding hi. Ahi zong ama i siamna maimai tawh tua banga qualify lopi a, Pasian thu hoih tak hilh thei, man taka hilh thei lopi a pastor sem ding cih pen Lai Siangtho tawh kituak lo hi cih tua i phawk ding deih hi hang. Khangnote in ah zong hih thu tawh kisai nakpi taka nong ngaihsut ding uh thupi sa ing. Minthan mana nungzui pawlkhat, mate, ong thei pawlkhat om a, tua teng kaikhawm ziau a, pastor sep ding cih pen tua banga zang ngaihsut ding hi lo hi. Pastor semte a tute uh i kha an a gilvah uh hiam, an tak a ne uh hiam cih tawh kisai, a tute uh tawh kisai a pastor te in a Topa mai-ah account a pia ngiat, sazian a lak ngiat ding uh hi a, tua pastor te in a tute a hilh ding an gina a vak zawh kei leh, Pasian thu man taka a hilh theih kei leh, tua pastor pa i tungah vai lian lua hi. Sazian a lah ni ciangin ah koi lam nga ding hiam cih tua nakpi takin ah kiphawksak nuam hi hang. Tua hi in minthan man, lawm le gual hauh man, ong pakta a tam mana tua banga lopthop hih ding hi lo a, pastor sem ding i hih leh Pasian sapna ka ngah hiam, Pasian thu hoih takin ah ka sim mah hiam, ka sin mah hiam cih nakpi taka i kingaihsut ding thupi mahmah ding hi. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho in ong genna ah, Timote masa lian 3na ah pastor sem dingte i a qualification ding ong gen a, tua ong gennate lakah a thupi pen khat in ah bang hiam cih, a dangte thupi lo hi tuan sam kei in, a hiang a tuam pian zek mahmah khat ong om a, tua in bang hiam cih leh able to teach ci ngiat. Pasian thu hoih taka, man taka hilh thei ding hi ci ngiat hi. Pasian thu man taka i hilh theih kei leh pastor sep loh ding hi cih tua nakpi takin ah kiphawksak nuam hi hang. A puatham bek tawh zau lenpih kei in ah, Topa phat ding, Topa phat phat leng nuam hi cih bang maimai tawh pawlpi mite makaihna tawh a kha gil uh vah ngei lo ding hi. Topa mai-ah i sazian lah ding ngaihsun kawm in ah, nakpi takin thu ngen a, bang sem ding hiam, Topan bang deih, bang sem ding deih hiam cih i ngaihsut ding thupi mahmah ding hi. Mi tamsimte, tua bangin ah pastor sem hoh ci ding hiam, minthang uh ahih manun ah pastor ong sem uh, min zong deih mawh lo, thugen zong siam mawh lo, dangnal mawh lo, tua ih cianga, bangci hiam, nungzui zong hau mawh lo cih dan khawngin ah om thei uh hi. In a tua pen ahi ding a sa kitam mahmah, mipite in a tamzaw in ah Pasian thu thei het lo i hih manin ah tuate zong ahi ding mah sa hi hang. Tua hi in, minthanna, popularna pen pastor sep nading hi mawkmawk lo hi cih tua zong kiphawksak nuam hi hang. Pasian nasepna ah a diakdiakin ah nipi ni pulpit ministry tawh kisai ah ahih leh Pasian thu giltak taktak a, cidamhuai taka vak ding hi a, junk food, tulai pau leng junk food bekbek piak ding hi lo hi. Mite in ah junk food duh mah uh hi. Gentehna naupang khat in ah Coca-Cola duh mah ding hi. Naupang khat in alu caw bekbek duh mah ding hi. A dang pia se kei in alu caw bekbek pia leng lungkim pen kha ding hi. Ahi zong tua alu caw bekbek pia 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 lehang tua naupang cikmah hun in ah cidam lo ding hi. Sawt pia ding zong hoih lo ding a, lim a sak mahmah sam hangin ah ama a dingin ah hoih lo ding hi. Tua mah bangin tu laitak pawlpi kimakaih zia tampi tak, Pasian thu laigil hoih taka kihilhna, Pasian thu hoih taka kiban hilh ciatciatna cih peuhmah om lo a, kilawpsak henhan in junk food vive kipia i hih manin ah pawlpi mite cikmah hunin pianthak zawh kum 10 kum 20 pha ta leh picing thei lo, Lai Siangtho banga kalsuan thei lo, Lai Siangtho in bangci hiam cih nangawn thei lo a ki-om mangmang hi. Tua banga mipite i omna pen makai tamsimte i ong pattah khialhna hi a, tua makaite in ah Pasian thu thupi sa lo kha in, tua lawpna khat, minthanna khat, mood khat, feeling khat, mitsit diaduana, mitsit didiaina khat, ahih kei leh khitui luanna khat peuh ultungsak lo kha in, Pasian thu tawh antak kipia lo ahih manin, junk food vive kipia ahih manin ah, a cidam thei lo i hi hi. Tua hi in ah mipite in ah zong junk food bekbek ong piate i zuih thapai a leh a tawntungah i nek ding junk food hi a, junk food hoih ne lo in ah antak i nek nop a leh Lai Siangtho ong hilh thei siate i zon ding thupi hi cih tua nakpi takin ah kihanthawn nuam hi hang. Lai Siangtho hoih tak hilh dingin ah Pasian in ah i pawlpi sungte ah, Lai Siangtho hoih taka a sin mite ong pia hi. I pastor-te ong pia hi. A sem thei khinsa le a sem lai ding tampi tak ong pia a, Lai Siangtho hoih taka a hilh, a man taka hoih taka a khen thei ding Pasian ong piak mite i makaihna nuai-ah Pasian thu hoih tak sin a, an lim, cidamhuai ante, antakte ne a, tua banga i khantoh ding Pasian deihna hi cih tua kiphawksak phapha nuam hi hang. Bang lo teng tawh kimeng den kei, kithatang lawpsak den kei, nipi sima, Topa phatphat ding, praise and worship cih a hun dang teng praise and worship lo dan khat a, tua lasakna i cih duaiduaina teng bek praise and worship a sa cih khawng a i om lai mawk pen kha thu ah niam lua mahmah lai hi hang cih zong i kiphawk ding nakpi takin ah gen nuam hi hang. Tua hi in hi tengah music siam man le la siam man a, pastor sem cih pen Lai Siangtho tawh kituak lo hi. Pastor sem ding mi khat in pastor a sep nop a leh ci-in ah Timothy masa lian 3 a neu 1 panin ah a neu 7na dong ong gualsuk diudeu hi. Tuate lakah dena i gen mah bangin ah, Pasian thu hoih taka hilh thei ding cih zong a om hi. Titu a lian 1na zong tua bang mah in ah ong gensuk hi. Tua ahih manin pastor semte sungah music siam tampi om kha inteh, la siam tampi tak om kha inteh, thu hoih hi. Amau i Pasian piak talente tung ahi zongin Pasian piak Kha Siangtho letsongte mah ong zang diak uh henla tua lam ong ultungsak ta uh hen. A langkhat lampang panin ah hih pa music siam ahih teh, hih pa la siam ahih teh, pastor hisak ni cih banga mawk hih ding hi lo hi. Lai Siangtho a palsatte suak ding ahih manin Pasian nasem i kisak mahmah hang, Pasian phat i kisak mahmah hangin ah Pasian a lungdam hiau lohnate hi zaw kha ding hi. Biakpiakna sangin thumanna a deih zawpa i biakna ah, ama i ong hilh ong lah Lai Siangtho mah zui in ah i biak ding nakpi takin ah kihanthawn nuam hang. Tua hi in hih music siamte in ah pastor a sep nop uh leh nambat khatna piangthak ta peuh uh hen. Tua khit ciangin ah pianthak khit teh Lai Siangtho hoih takin ah sin uh hen. Mi tampi takte i kha thu amau tungah kinga ding ahih manin ah a cidam kha thu tawh kisai an hoih, an tak, an phate piak theih nadingun khial het lo a, a tute uh upna man lo panin ah huzo a, upna man, lampi man a makaih theih nadingun Lai Siangtho hoihtak sin uh hen. A siamna uh tawh gawm lai le uh Pasian lungtuak le Pasian mizat mahmahte hong suak ding uh hi. Tua ahih kei a leh a dang ei mihingte i ngaihsut tawm tawh, lawppakna tawh, siamna khawng zangpak a hihna tawh hong muktusak mang ding uh a, junk food vive hong pia in ah, a minam bup in ah, ahih kei leh a zui khempeuh a kha thu a cidam het lo kha ding hi hang cih tua teng tawh kidawng hi ni. Topa'n thupha hong piaksak ta hen.